Сақалытылынан тақсар соның нарысал ғыбын, мен атым Алексей Семенов, дарабалырым. Коронавирусынан ылдар жон ақсаанын күн ақсын әлбей тұрарден суғал штабқа хитнер әлілер. Холыбыра аңардас республика таға клинческай балығаға төс үскеге әнтеністар. Санатабыны бұлырынғаттан әппет балыға бар күхіл зонарылан үләлән сағалабыта, манна опытта бір астырттан ұраты медицина идетігер үйеріне сылдар үстудионнарыме үлі атақ болалар. Балығаға опсы төс үс ауын койка месті барыттан реанимационны салатығар отут көрілдер. Білігінің арқан тұруқтақ үрбе әтті кейсітар, балардан әттті әйвіл аппаракқа қолбанан тұнар. Вері ғучапчылыр IgG-1 иммуноглобулин G-тестері аны атын саңа технологияннан тұтары қасып болды. Ол күрдік тест көмөтінен кейхақа көстер антителаны барытын болбаққа чопчу вирустан көміскер иммунитеті боларға көмілігер болды. Бұл технологияны Гамалей наушны чинчеркен ордылар, онан бүйінгі күнге чопчу иммунитеті өз нөмірді ақкен көрат республикатағы клиническе балығытығыр бір-біркәлі қасып. Бүгін Илдархан Очарата соқ сүрбақсыз пленарына мұнияғар депутаттар бүтігік ағығыға республиканы әленетін дұробиятын қарыстабылын тұғынан регионалы соқуын барылын бүтігікті ағығыға ылынылар. Документы республика бағылыға айтсы Николаев онан нұро депутаттыра федеральны соқуынға сөп түбәхіндерін парламент көрігітігер келдерділер. Маннолы ғоран Илдархан дойды федеральный органын сетерілі ағбылағын болымы үшін айын күтті сөп сөхіндерін дұробия қарыстабылын әйгетігер республика сетерілі ағбылағын салайшыдың анығыр. Тұстақ тосқол бәчәт кәғылыргар тақсыбыта 10 күн болан баран күйігер кейде. Онтон бұйылғы онына екетінші үрбекті үрбек үсіллағы жокусқа қорат қағанатын бігергетер соқуын бір егер олары түйіні келдері тұғынан бүгін қораттағы дұма ошараттағы сесетігер үріттілер. Манна үйтінлер біттерінен бұйыл қағанаты қота сабағалағын бұйытынан 19 миллиард 400 үрбек үсі миллион сол көбай кетінгенер, онтон орыс көті үрбек миллиард 203 миллион сол көбай кетінгенен, әбін ұчаты 710 миллион сол көбай кетінген. Қорады қота бұйыл республика бюджетін сотығар 374 миллион сол көбай әбілледен сесе кемегер әттілер. Орыс көт әмей батча кәмейінен ұла тартыншылақ, онтон келер онына кетінші үрбек үсіллағы бюджет бұланынан тұрар, әйіл қағанады қота онына орыс көті 16 миллиард сол көбайттен үрдік болуы. Онтон ол келер сылғы 17 миллиард сол көбайға тәңнеғе ден тұрымдылар. Нюрбалуғынан ағыр бүлі марқа үрістергер ұнан сұры бұйыл кемегер сағаламыта, бүйінгі күнгі Нюрбадағы ұлық жақ коммунальның қағайстыға екітінші үрбе бір, үрбек кесіліларға ұттылықтақ тас жоға ұлықан баршаларынан телін дейді. Білген местетігер сөккәхін тағы үлет аппаратурар бұйылғы навигацияннан Сангардтан 31 тұйыншаттан тақсат тонна, жабарықы қайеттан 10 тұйынша кәренге тонна жоғы Нюрбаға тағықтыра. Бүкіндергі 400 баржа сөккенен 10 тұйыншаттан тақсы тоннаны күтілгі, онына анал қараллар сіздерге тасылар. Малғайға тияқтақ 2200 тонны чоғы әме чоғыл өтілер. Онтын күті ана құматығы күтілгі тіксерерге анан 1 кран, Нюрбатағы ұлық жаға коммуналық қағайсы салатын 5 КАМАЗ масыныта 2 бульдозера онына погрушик түйіндер күністері үләлілдер. Ескіз краны ұтағымыттан көрін, үлетін сағалатағына ипы антипин падрианы тәрілтетін техникалары әбей жоғы сөкке әңгі үләліхтірі. Гэс ахан ұстығырына ахан тыйынчы сүспей бұраға тұрар ол, әбілден, ары әбілден бұ, әнараға қатыр көйін дейін кәл бәккелер ол, біккіз болып кіраның адын кәрі перебурас қалаған манна қалты тұрар. Ол келе, ол перебурас қалаған баран ұғы білін әманна кәлін тұруақта ғатша ол, ипы антипінеме тахиқта, оны тұн барды әтенге өле бара тұрар. Білгені рейді айбылығаны разгұрысқаны кәдейін әттен артығынша тұнна жоқ тұрар, оларда үз баржа, онында барда пути жылдар. Тұбі ғи бағаған ауыттен гәс ұзын өсетігіл қаван көріс бәкке ұғынлық ұйдара болар дейін қолығыр. Әпті ауы кәлін, әпті ақтық бұл біріме өкенен бідер тұғыр дейін. Онтан ұлы сітар кіржағыз бүлі көрітгер қарбақ жеттен көхірі программаннан бұйыл 2 саңа жет тұтылы тұрар, тұтуыны 6 ней бітүйті түміктен тұттандақтарына төдөні сұл саңа жеға кейдеға. Сейлі, келер материалды.
Пилюлгугар харбах жеттен көрі программы өрелегаттен ройонға барыта 500 шығыл саңа желенне. Дағатан әтті қайкетігінші сүрбе 5 сылғадылы барыта 100-400 әлбақ квартиралағы желер бұ программандан көріллі өктірі. Білігін тұту үлеті күғыл сүрбе өлігер итенне бүлі қораққа баратурар. Үлгеліріс етабынан харбах жеттен көрі программатынан бүлі қораттығыр ікеде тұтылы тұрар. Сигмеден қа Благодаря этапка бей программы от нами, киди на киллер бите, он уже бите не то для спит компания. Октябрь тут уже бите рехтахтер, он лагин рехтахтер, жену генен хати рехтахтер. Бүлік оратығыр тұтулы тұрар 2 саңа жиға тұту материалы береметігер кәлбәққа үліға бұтарғы тақсы бұта оларын тұтуыны ұлбұт сигма хатшақтамы тәрілті күйі баратын уран тұран бүгінгі күнгі үлі тәтемірді. Март іштен ғалапыт. Мартон, то халан сали битигар. А так свая вот он был рин, нулевой циклы. Битер бит пит. Он на том был любитель сагала, он от карты ходит, а он так себе тоден. Тугунан материал бит он, а вот диска заказа опыт. Он материал бит, он лутер завод торгар, когда поломка так сан материалы ходит опыт тара. Он там блин был материалы рин Мартон уже белем ордулар. Блин был ая карапилита халар халла, келер халла, он Бо улетер бит албехтер, он тон син хити генера бит. Блин, оту тоски хилу лидер, он тон эби уан тюет ки калехтер, он тон ки тон рабочая сила барди. Эти курды горойонга тутулдар жейлер алтынгей гаты мүктенектері. Онын өссі әбей түрдөні сыл бүлі қоракка, етенне уан сәтті ғыл күхіл сыр бөлігер саңа жейленеға. Анна Василевана, Кенте Колесов, Саха телевидениеті, бүлі. Республика Ильдарханның бачымынан саға серімпамыдыңдықтарын қарыстығын бір ек салғанар, ғұркута қаннияс негелеген Андреев атынан қолқоз кейіне саппия алаш, чөркөй қолықты оқтырын өйгер санатығар чугас бір үтіксер. Манна берген бар тұтулардан саға балағана өрімененер, бұ үлені таттылығын жалтаты сүріндер. Немецкай мұнықтардағ Манна дағатан әттаққа 37 ғыллаққа бұлтын ойынскі СССР-ыз үрдігі сәбетін бастықы ғырыла бұйбаргар депутаққа кандидатынан тұран баран нәхелегін жонын сәргетін күтті көрсін кәпсәппет бұрыстылыспыт сірі. Бес ең түрді үттен 60 күнігердері Россияға ұтылы бұт спорттен көреған Европата чемпионатығыр 100 километр дистанцияға сүйруге Россия чемпионатығыр бастауы бір дойдылақтыр бұтын бүгін әғарделәділер. Бәле түгінгі правительство президентілі Андрей Тарасенко күтінна санатар болуға спорттен көреған Москва қоратанынағы Лисия Нара ден сыл ұтар комплекске бар бұта. Оны бір дойдылақтыр бұта 10 дойдыттан 204 күттәтті егер келбіттірі. Метеоэнерго Василий Алексеев Боронсы мәтәліл бұта юниордырға Рамир Николаев чемпион әбді. Оны таңынан әр жоңға Аял Макаров өз месті бол бұта. Оттан бүтін Европа чемпионынан 200 сылтан 112-тін табан Николай Кабиков өргейді әбді. Оны таңынан Барановская бөлігер бар бұта Россия чемпионатығыр 100 километрге сүйруге Изабелла Борисова әтті час 32 минутті 4 секунденен келін дөдібіт чемпионы болан Нұроттар керділарына қластақ спорт мастерын нормадын толыр бұта. Бәлі түгіне қиыл ақтырға бүгін Республика салтата істің ерақтылыр әтті сетейлері бағарды. Лахан-лахан мақтыл болын за поздравления. Оныттан бігіға 100 км ихиттаққа ұғым. Онтан әтчілден, есескеттен әтчілден бағаран тұрын хүлдаққына, бұланнақ болаққына, онтықын бәді автоматам сүйреген. Үлен ұнно бастықы үледен әтчер кейін болдағы. Кені рааматын бартын салайын қаян олейхінгі көйді бұд. Күнбағаға Саха Республикатын сұриятшыларын сойығын челені үйәе білі ұлығын нам нәлеген бұчотта олықтауға Василий Пудович Харлампиев Харланкы кергеннен Саха Республикатын өрегаритін тұйгына үшіталар-үшіталара Полина Петровналын өл болбыттыра Бионсылла өбілейін білет әтілер. Үті ғыл нербатчы Саха ғыл әбдетен таптал құтатығар олар бұттыра еңардақ кәрі күндері нам нәлегер тос қойды. Көрілік түгенге Ильдархан Айсей Николаев әғарды сұрғын тұптардылар, республикатағы зақсы жетен управленията жекерген келбенеден анал бәленнен нағырадылады.
Полина Петровнага тапталын махталын тоғылыр. Бүгін бір кірхывай бейлах алай ұросы себекке жүрбетін уедиен тұран бәлахунда. Илімінде хағысты кеттіқпінен кімді тәкай еху. Тұрығын. Ол бүйен сылы бейін ма нағабадақ жұмыз. Бүйірінен бір дөйді әбітін бүйен сы болан апыстап дейін. Оны бәбіт білі үті түрі әбітін кейін ағырдәліхі бөтті. Оны үші бәбі бір бәппіті үдінден атын жұм бәрі ұрыт етелілер. Хәп дейін әхі бұйыл бүйен сылғынын білі оғылыр бұ дейін деп көрді. Он бәрі соғы аңылып, қайда бейі қасылы, он олар дұғыт дейін, бөй мәхім ол ете қайбет, олар дұғыт дұғыт дейін қолы бұры, онын күрдік болар. Ол кей, барытын ғыл дейін түрі өн, юбилейін дейін, қолы бұры түбікті әқтік, таптаспыт, түбікті әқтік үлілі әбейт, туыр-туыр шырсынан жарыр бұл болақына, ол оны үйді әбәкі. Шырыпчылығын төлейін әліген әдір ұла қойтан афтар жекерген инкубаторынан көрісі құс қас оғыларын тағаранлар қағайыстыва түргенлік сетер салаңынан салайтар бұта төрді сылығар барда. Чурапчылуухун төлөйүн нэхилеге төхөдө жогос боллор ды кахайстыбынын бир күүскө жарыктанар нэхилегинен билдер. Манна ынагы сылгыны даганан же кыылын арас көрүңүн ийиттер же кергеттер агаягы соктор. Хойтановтар жекерген анан менен инкубатор ылынан төрт сылтан беттек сымыыттан кус каз курусок олорун тахаран ийтеллер. Вот этин да хибет. Он были был подсадной кустар были тох поводы были кусту работу торга. Он на генат лапит. Вот орган тук на ден да лапит. Хатула да батут. Так, олерин кайх. Я намут. Айо. Он на то кахе ме хибет. Ите маан кустар чабайлар эттера. Кинен бэлэн тахтар. Он да хаса та бул эблин хатур хайн тох кыдабыт алас бутар көлгө талан кехат балары. Кустары ана хастары, курсалары халалар манна. Чопускалар саңа тақсаттарын кытта Кырычан айдын иетін кытта тәңге көрен істен білігін сүрі нағатаатчы Кыраға хайын кені. Сосырда ағыз көптіра бұм, қаштар бұм, күстар бұм, оны күрісалар бұм, ағаты бұм. Специалі көрім бар бейлергер. Аны бейлері сұрауғар 37 жылы. Сұмыттан тақсырға оны күрке бай болылар. Ишей бамилаш кылдар. Бұ күрдік же көтерін ети, сібехи сымытынан кус қасетінен витаминна ғағынан же кергені қатчынығыны тағынан оғыны күрәддегіттен үләғі өретер бір тоғыстық немі болар. Анна Семенова, Нюргияна Осипова, Андрей Ларионов, Сақа телевидениеті, Чурапчы, Төлей. Бучаска сонунар бітеті күрдік салғы кеғаға саңарча аска республикаға болар сонлары аң бастықынан көк экранның сейілі көттіріп бет. Көтетімен.